Hello everyone, እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ፊዚክስ ፎር ግሬድ 11 and 12 introduction to dynamics interest based questions about dynamics ስለ ዳይናሚክስ ነው በአጠቃላይ ይዤላችሁ የቀረብኩት። ይሄ ሌሰን ይሄ አንድ ቻፕተር ነው። ዳይናሚክስ የ11ኛ ቻፕተር 4 ግሬድ 11 ፊዚክስ ቻፕተር 4 ስለ ዳይናሚክስ ነው የሚያወራው። ዳይናሚክስ ምንድነው? ካይኔማቲክስ ምንድነው? ካይኔማቲክስ is the branch of mechanics or physics that study about motion without its cause, whereas dynamics is the branch of physics that study about the cause of motion. Dynamics ስለ cause of motion motionን ማን ነው ያስከተለው? ሞሽን እንዲፈጠር ያደረገው ነገር ማን ነው? ስለዛ ነው የሚያጠናው ማለት ነው። ዳይናሚክስ ብራንች ኦፍ ፊዚክስ ሆኖ ማለት ነው። ስለዚህ the cause of motion is force. directly ዳይናሚክስ ከምን ጋር ነው የሚገናኘው? ከፎርስ ጋር ነው የሚገናኘው። ከፎርስ ጋር ነው የሚገናኘው። ስለ ፎርስ ግን ስናወራ እዚህ ጋር ትንሽ የሚያስቸግረው ፓርት ምንድን ነው? ስለ ፎርስ ስናወራ force is a vector quantity. ዳይሬክሽኑን ማስቀመጥ ዳይሬክሽን ፕላስ ማግኒቲዩድ እነዛን ስለ ዳይሬክሽኑን ኮንሲደር አድርገን ነው መስራት ያለብን ማለት ነው። because force is a vector quantity. force is magnitude plus direction. እንደ ማንኛውም አልጀብሪክ ቁጥር እንደ ማንኛውም ቁጥር ዝም ብለን ፎርስን አንደምርም አንድ ላይ because ዳይሬክሽኑን ኮንሲደር እያደረግን አንድ ዳይሬክሽን ያለው እየተደመሩ ያሉ ፎርሶች ወይስ አይደለም ምለውን ኮንሲደር ማድረግ መቻል አለብን እና ያለን ጥያቄውን ስለምንሰራ ማለት ነው። ዳይናሚክስ is a branch of physics that study about the cause of motion, that is force. force ምንድን ነው? force is a push or pull. pushing or pulling of something is force. when you apply a force on something to push or pull, two important things must be considered. ፎርስን አፕላይ ስናደርግ ሁለት ኢምፖርታንት ነገሮችን ኮንሲደር ማድረግ መቻል አለብን። አንደኛው the magnitude of force፣ ሁለተኛው the direction of force will be considered, will be under consideration። እነዚህ ሁለቱን ነገሮች ኮንሲደር ካላደረግን ስለ ፎርስ ማውራት ከባድ ነው የሚሆነው ማለት። an object has several force acting on it። ለምሳሌ አንድ ኦብጀክት የተለያየ ፎርሶች አፕላይ ሊደረጉበት ይችላል። ለምሳሌ when you put your book on the table, there is a force that applied by the table on the box upward. ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? there is a table። ይሄ ቴብል ከሆነ እዚህ ቴብል ላይ አንድ መጽሐፍ ብናስቀምጥ ማለት ነው there is a force by the table upward by the table on the box on the book። መጽሐፍ ነው እዚህ ላይ ያስቀመጥ ነው ማለት ነው። እሱ ምንድነው? ኖርማል ፎርስ ነው የሚባለው። ኖርማል ፎርስ ይባላል። at the same time there is a force by the book downward on the table። ራሱ መጽሐፉ ደግሞ ቴብሉ ላይ ወደ ታች የሚገፋው weight, the weight of the book, that is weight። ሌላው ፎርስ አፕላይ ሊደረግበት ይችላል ቡኩ ለመግፋት። ለምሳሌ ፎርስ አፕላይ F between the book and the table there may be frictional force ሊኖር ይችላል that acts in the opposite direction, that is frictional force። ስለዚህ ፍሪ ቦዲ ዲያግራሙን ስንሰራው if this is a table፣ ይሄ መጽሐፍ ከሆነ force applied normal force by the table on the book upward, weight downward, perpendicular downward, frictional force to the left። እነዚህ ፍሪ ቦዲ ዲያግራም ናቸው ማለት ነው። ይሄንን ዳይሬክሽን ኦፍ ፎርስ ሌላ ፎርስ የለም። ከነዚህ ፎርሶች ውጪ መጽሐፉ ላይ አፕላይድ የሆኑ ፎርሶች ሌላ ፎርስ የለም ማለት ነው። ቶታል ፎርስን ስፈልግ ለምሳሌ
ቶታል ፎርስ ወይ ደግሞ ኔት ፎርስ is equals to force this is to the right, frictional force to the left, they are opposite in direction, F minus frictional force ነው የምለው ማለት ነው። ፍሪክሽናል ፎርስ F minus frictional force ሁለቱ ፎርሶች የትኛው ፎርስ F እና ፍሪክሽናል ፎርስ አሎንግ ኤክስ ናቸው። ኖርማል ፎርስ እና ዌይት አሎንግ ዋይ ናቸው። ኖርማል ፎርስ ዙኳልስቱ ዌይት ዛት ኢስ mg። ስለዚህ አንድ ኦብጀክት ኦን ዘ ሆሪዞንታል ሌቨልድ ሰርፌስ ላይ ከተቀመጠ ኖርማል ፎርስ ዙኳልስቱ ዘ ዌይት ኦፍ ዘ ኦብጀክት። ስለዚህ ኔት ፎርስን ስንፈልግ ኔት ፎርስ ማለት ቶታል ፎርስ ነው። ኔት ፎርስን ስንፈልግ ያሉትን ፎርሶች አንድ ዳይሬክሽን ላይ ያሉትን ፎርሶች አንድ ላይ በመደመር ዳይሬክሽናቸው አንድ አይነት ከሆነ እንደምራለን፣ ኦፖዚት ከሆነ ግን እንቀንሳለን ማለት ነው። ቶታል ፎርስ ስንፈልግ ኤኒዌይስ ጥያቄ ስላለ እነዛን ጥያቄዎች ስንሰራ ሞር ክሊር እየሆነ ይመጣል ማለት ነው። አሁን ስለ ዳይናሚክስ ኢንትሮዳክሽን ነው እየሰጠው ያለሁት ማለት ነው። ስለዚህ ፍሪክሽናል ፎርስ ካለ ያንን ፍሪክሽናል ፎርስ ኮንሲደር እናደርጋለን። አፕላይድ ፎርስ እንደዛው፣ ሌላም ፎርስ ካለ ዳይሬክሽኑን ኮንሲደር እያደረግን እየደመርን እንሄዳለን ማለት ነው። ዜር አር ፎር ፈንዳሜንታል ፎርስስ ኢን ኔቸር። አራት ፈንዳሜንታል ፎርሶች ኔቸር ኤግዚስት የሚያደርጉ ናቹራሊ ኤግዚስት የሚያደርጉ ፎርሶች አሉ። እነዛ ፎርሶች አራት ናቸው። ኔቸር there are four fundamental forces they exist in nature. First, the strong nuclear force. This force exists in nature. This type of force, it is formed between subatomic particles. ይሄ between subatomic particles የሚፈጠር type of force ነው ማለት ነው። strong nuclear force ተብሎ የሚጠራ ይሄ ምንድነው ጥቅሙ? it keeps the nucleus of the atom from flying apart due to repulsive force. ይሄ nucleus of the atom, in the nucleus there are three subatomic particles, proton, neutrons and electrons. In the nucleus proton እና neutron they exist in the nucleus. እነዚህ ፕሮቶን እና ኒውትሮን ሁለቱ ነገሮች እንዳይነጣጠሉ እንዳይለያዩ ከኒኩለስ እንዳይወጡ አጥብቆ የሚይዝ ታይፕ ኦፍ ፎርስ ነው ስትሮንግ ኑክሊር ፎርስ ተብሎ የሚጠራው ማለት ነው። ሌላኛው ታይፕ ኦፍ ፎርስ which exists in nature, the first one is strong nuclear force አሁን ያልኩት ማለት ነው። ሁለተኛው ኤሌክትሮማግኔቲክ ፎርስ ይባላል። ኤሌክትሮማግኔቲክ ፎርስ a force formed between electric charges. This is chapter 4 of grade 12 physics. Electromagnetic force, this is also exists in nature. The force formed between electric charges as well as the force formed between the current carrying conductor. Between current carrying conductor there is a force, either attractive force or repulsive force. It depends on the direction of the current as well as the force formed between charges. 2-point charges depend on the sign of the charges that carried by the charges. The third one, the weak nuclear force which arises between radioactive decay. ይሄ weak nuclear force it is exist in nature. ሶስተኛው type of force, fundamental forces that exist in nature ነው weak nuclear force ይባላል, which arises between radioactive decay. Important for nuclear reaction. ይሄ it is important for nuclear reaction. The last, the fourth one is the gravitational force formed between two objects of mass m1 and m2. ይሄ gravitational force, universal gravitational force which is called, this is Newton's gravitational force የሚባለው ማለት ነው። universal gravitational force is equals to gm1 m2 over r square. በዚህ ነው ማቴማቲካሊ ኤክስፕሬስ ካልኩሌት የሚሆነው ማለት ነው። ይሄ ፎርስ any object that has mass, between any object which has mass there is a force ነው ምለው ኒውተን። this force is mathematically expressed as g is universal gravitational constant m1 m2 over r square. ስለዚህ the four fundamental force የሚባሉት strong nuclear force, weak nuclear force, electromagnetic force, gravitational force ይባላሉ ማለት ነው። በዚህ
ቻፕተር ስር አንደር ዳይናሚክስ በጣም ዲቴይል ዲስኬዝድ መሆን ያለበት ነገር ኒውተንስ ሎው ኦፍ ሞሽን የሚባሉት ኒውተንስ ፈርስት ሎው፣ ኒውተንስ ሰከንድ ሎው፣ ኒውተንስ ሰርድ ሎው እዚህ ዲስኬዝድ ይሆናሉ ማለት ነው። አንደር ዚስ ቻፕተር ኒውተን ፈርስት ሎው states that the body at rest remain at rest unless net force act on it, and the body in motion continues its motion with constant velocity unless net force act on it. Look, the body at rest is remain at rest. የትኛውም ኦብጀክት at rest ከሆነ at rest ሆኖ ይቀጥላል፣ እዛው ይቀራል throughout its life። ምን ካልሆነ የሆነ ፎርስ መጥቶ ያንን ፒክ ካላደረገ አምባላንስድ ፎርስ ኔት ፎርስ መጥቶ አክት ካላነሳው ማለት ነው። ሞሽን ላይ ያለው ሞሽኑን ኮንቲኒዩስሊ ዊዝ ኮንስታንት ስፒድ ይቀጥላል። ምን ካልሆነ ኔት ፎርስ አክት ኔት ፎርስ አክት ካልሆነ ማለት ኔት ፎርስ ኢፍ ኔት ፎርስ ኢዝ ዜሮ ማለት ምን ማለት ነው? ኢፍ ኔት ፎርስ ኢዝ ዜሮ ዘ ቦዲ አት ሬስት ኢዝ ሪሜን አት ሬስት ማለት ኔት ፎርስ ዜሮ ማለት ምን ማለት ነው? ዜር አር ቱ ኮንዲሽንስ ፎር ዚስ። ኔት ፎርስ ዜሮ ማለት ኖ ፎርስ አክት ኦን ዘ ኦብጀክት አንድ ይሄ ነው። ሁለተኛው the sum of the force act on the object is equal to zero። አንደኛው አንድ ኦብጀክት ኔት ፎርሱ ዜሮ ነው የምንለው አንደኛው ለምሳሌ ኔት ፎርስ ይሄ አንድ ኦብጀክት ነው፣ ኔት ፎርሱ ዜሮ ነው። ኔት ፎርስ ማለት ቶታል ፎርስ ነው። ኔት ፎርስ ዜሮ ነው። ዜሮ የሚሆንበት ኬስ በሁለት ኬስ ኔት ፎርስ ዜሮ ሊሆን ይችላል። እዚህ ኦብጀክት ላይ ይሄ ብሎክ ከሆነ ብሎኩ ላይ አፕላይ የሆነ ፎርስ ዜሮ የሚሆንበት መንገድ ሁለት ነው። አንደኛው ምንም ፎርስ ቦክሱ ላይ አፕላይ ካልተደረገ ኔት ፎርሱ ዜሮ ሊሆን ይችላል። ምንም ፎርስ ከሌለ ያው ኔት ቶታል ፎርስ ዜሮ ይሆናል። ሁለተኛው ፎርስም አፕላይ ሆኖ ለምሳሌ በዚህ ጋር 50 ኒውተን 50 ኒውተን ወደዛ የሚገፋ ከሆነ በዚህ ጋር በ50 ኒውተን ወደ ሌፍት የሚገፋ ከሆነ ኔት ፎርሱ ምን ሆናል ማለት ነው? 50 ሲቀነስ 50 ዜሮ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ በሁለት መልኩ ነው እዚህ ጋር ማየት ያለብን ኔት ፎርስ ዜሮ የሚሆንበት መንገድ። አንደኛው ኖ ፎርስ አክት ኦን ዘ ኦብጀክት ኔት ፎርስ ዊል ቢ ዜሮ። ሁለተኛው ዘ ሳም ኦፍ ዘ ፎርስ አክት ኦን ዘ ኦብጀክት ኢፍ ኢት ኢዝ ኢኳል ቱ ዜሮ ኔት ፎርስ ኢዝ ዜሮ። ዚስ ኢዝ Newton's first law. Newton's first law, sometimes called the law of inertia. Inertia is the Latin word. Inertia ማለት ምንድን ነው? This Latin word inactive ማለት ነው። Inertia is the tendency of an object to resist change. The tendency of an object to resist change is called inertia ይባላል ማለት ነው። The tendency of an object to resist change። ሌላኛው ኒውተን ሰከንድ ሎው። ኒውተን ሰከንድ ሎው is direct ኔት ፎርስ ዜሮ ከሆነ ብሎ ነው ኒውተን ፈርስት ሎው የሚያስተምር። if ኔት ፎርስ is ዜሮ አንድ ኦብጀክት ከተቀመጠ ተቀምጦ ይቀራል። የሚሄድም ከሆነ ዊዝ ኮንስታንት ቬሎሲቲ ነው የሚሄደው ነው። ካልሆነስ ኔት ፎርስ ዜሮ ካልሆነስ ኔት ፎርስ ዜሮ ካልሆነ ደግሞ ምንድነው የሚሆነው? if net force is not zero ብሎ ነው ኒውተን ሰከንድ ሎው። if net force is not zero, if net force is different from zero, the acceleration of an object that is produced by the net force is directly proportional to the net force and inversely proportional to mass ነው የሚለው ማለት ነው ኒውተን ሰከንድ ሎው። ኒውተን ሰከንድ ሎው ይሄንን ነው የሚያስተምረን። ኒውተን ሰርድ ሎው action and reaction force. For every action there must be a reaction force. The direction of reaction force and the direction of action force are opposite always, equal in magnitude, but they are opposite in direction. ስለነዚህ ነው የሚያስተምረን ማለት ነው ዳይናሚክስ። ሌላ ወደ ጥያቄው እንመለሳለን። ጥያቄውን ወደ መስራት እንመለሳለን። ኢንትሮዳክሽን ትንሽ ኢንትሮዳክሽን ትሆናለች ያልኩትን ነው ይዤ የቀረብኩት እዚህ ጋር ኢንትሮዳክሽን ቱ ዳይናሚክስ። then ወደ ጥያቄው መስራት እንግባ። ኢንትራንስ ቤዝድ ኩዌስችንስ about ዳይናሚክስ። የመጀመሪያው ጥያቄ two forces exerted on a block as shown below። ሁለት ፎርሶች አሉ። አንደኛው ፎርስ 15 ኒውተን along this direction and 20 Newton along this direction, 37 degree within the x-axis
and 33 degree within the x-axis. What is the horizontal component of the net force? እነዚህ ሁለቱ ፎርሶች ቦክሱ ላይ ነው አፕላይ የተደረጉት። ይሄኛው ፎርስ ወደዚህ እየጎተተ ነው፣ ይሄኛው ፎርስ ወደዚህ እየጎተተ ነው ቦክሱ ማለት ነው። ይሄኛው ፎርስ በ53 ዲግሪ ነው ከኤክስ አክሲስ ጋር የፈጠረው፣ እዚህ ጋር ግን 37 ዲግሪ ነው ያለው ማለት ነው። ግን እኛ የተጠየቅነው እዚህ ጋር the horizontal component force ነው። ያንን ኢንዲኬት ለማድረግ መጀመሪያ ይሄ ፎርስ 15 ኒውተን ፎርስ can be decomposed into F along X ወደዚህ ማለት ነው። ይሄኛውን ሶሪ እዚህ ጋር ሰፋ አድርገን ለመስራት ሞክር። ሉክ ይሄኛው ቦክስ እዚህ ጋር ቢሆን ሂር 15 ኒውተን ፎርስ አለ 50 ኒውተን ነው። ይሄኛው ቢሆን ይሄኛው 20 ኒውተን ፎርስ ቢሆን then 53 degree 37 degree, this is 37, this is 37, 37, this is 53. ስለዚህ ይሄ ፎርስ ይሄኛው ፎርስ 15 ኒውተን can be decomposed into force along x fx and force along y fy። ወደዚህ ስንመጣ force along x ይሄንን force 1 ቢሆን ይሄ force 2 ቢሆን this is force 2 of x, this is force 1 of x, force 1 of y, here force 2 of y ይሆናል። አሁን እዚህ ጋር this is to the right, this is to the left ሁለት ፎርሶች ነው ያሉን along x። አንደኛው f1 of x ነው፣ ሁለተኛው f2 of x ነው። ሌላ ፎርስ የለንም along x። እዚህ along y f1 of y እና f2 of y ነው። ስለዚህ ይሄንን ለመስራት ምንድነው የምናደርገው? f horizontal is equals to f1 of x minus f2 of x. f1 of x ማለት f1 cos of 37 degree minus f2 cos of 53 degree ይሄኛው 53 ነው። ስለዚህ f1 20 ነው። 20 times cos of 37 degree ማለት 0.8 minus f2 50 times 0.6. So this is equal to 16 minus 30 which is equals to minus 14 east ነው የሚሆነው። so this minus 14 east is equals to 14 west። ስለዚህ ወደ ምርጫው ስንመለስ ወደ ጥያቄው ስንመለስ A 70 ኒውተን ኢስት፣ B 30 ኒውተን ዌስት፣ C 28 ኒውተን ዌስት፣ D 14 ኒውተን ዌስት is the correct answer. Next question number 2. Find the acceleration of the box if there is no friction between the surface and the box. The force applied on the box is 20 Newton horizontally. Acceleration produce ለማድረግ ማለት ነው። Here let's say the ማሱን እዚህ ጋር አልተሰጠም፣ በስህተት ተዘሏል። ማስ is equals to 2 kilogram እንውሰድ ማሱን ማለት ነው። The mass of the box is 2 kilogram. Now
So force is equals to mass times acceleration. Since there is no frictional force ስለሌለ force is equals to mass times acceleration ነው የምንለው። ከዛ acceleration is equals to force over mass, force 20 mass 2, this is equal to 5 meter per second square. 5 meter per second square. Next question. The coefficient of friction is 0.4. The box between the box and the surface, if there is frictional force which have coefficient of friction 0.4 ይላል ጥያቄው ማለት ነው። ይሄንን ስንሰራው ለምሳሌ ይሄ ቦክሱ ነው። እዚህ ጋር ፎርስ is equals to 20 ፍሪክሽናል ፎርስ ሁሌ in the opposite direction to motion ነው። ይሄ ቦክስ ወደ ፊት ስላይድ የሚያደርግ ከሆነ ያለውን ጊዜ ዳይሬክሽን ቱዋል ዘ ራይት ፍሪክሽናል ፎርስ ቱ ዘ ሌፍት ነው። ስለዚህ አሁን ኔት ፎርሳችን ምንድን ነው ነው አክሰለሬሽን ለመፈለግ ሁሌ ቶታል ፎርስ ወይ ደግሞ ኔት ፎርስ ነው መፈለግ ያለብን። ኔት ፎርሳችን ይሄኛውን ፎርስ ከዚህ ፍሪክሽናል ፎርስ ቀንሴን ነው የምናገኘው። ፎርስ ማይነስ ፍሪክሽናል ፎርስ ነው የሚሆነው። ምክንያቱም ይሄኛው ፎርስ ቱ ዘ ራይት ነው፣ ይሄኛው ፎርስ ቱ ዘ ራይት ነው፣ ፍሪክሽናል ፎርስ ቱ ዘ ሌፍት ነው። ቶታል ፎርስ ለመፈለግ እነዚህ ሁለቱ ፎርሶች መቀናነስ ነው ያለብኝ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ 20 ነው ፎርሱ። እዚህ ጋር ያለው ፍሪክሽናል ፎርስ ደግሞ ፍሪክሽናል ፎርስ is equals to coefficient of friction times normal force ነው። frictional force is equals to coefficient of friction times normal force. So net force is equals to 20 minus coefficient of friction that is 0.4 normal force ማለት mg ማለት ነው mg. If the object is placed on the horizontally leveled surface, normal force is equals to weight. Therefore 20 minus 0.4 times 2 times, let's say gravity is 10. So this is equal to 20 minus 10 for 8. So this is 12 Newton. This is net force ነው። ይሄ እንግዲህ ኔት ፎርስ 12 አግኝተናል። ይሄንን ተጠቅመን አክሰለሬሽን እንፈልጋለን። አክሰለሬሽን is equals to net force over mass. ኔት ፎርሳችን 12 ነው፣ ማስ 2 then acceleration is equals to 6 meter per second square. 6 meter per second square. This is the value of acceleration. The value of acceleration. Next question. Question number 3. A 5 kilogram mass pushed upward along an inclined plane of inclination 30 degrees with the constant force F. If the acceleration of the block for this motion is 1 meter per second square and the plane is assumed to be frictionless, what is the magnitude of the constant force which is applied on the block? So to do this, ይሄንን ለመስራት if this is inclined plane ነው ይሄ force applied on this block ወደ ላይ ነው እየተገፋ ያለው ማለት ነው በፎርስ F። አሁን እዚህ ጋር የምንፈልገው ማንን ነው? F ነው። በምን ያክል ፎርስ ነው ቦክሱ እየተገፋ ያለው ወደ ላይ የሚለውን ነው የምንፈልገው ማለት ነው። ማሱ ኦሬዲ ተሰጥቶናል። ማስ አለን 5 ማለት ነው። ስለዚህ አሁን መጀመሪያ ፍሪ ቦዲ ዲያግራሙን መስራት መቻል አለብን። እዚህ ጋር ሰፋ አድርጌ ልስራውና look, there is a force that applied by the plane upward on the block that is normal force ብለን የምንጠራው ፕሌኑ ኢንክላይንድ ፕሌኑ ቦክሱን የሚገፋበት ፎርስ ነው ይሄ። this is the weight of the box mg. This mg can be decomposed into mg cos theta which is perpendicular to the normal force mg cos theta
and towards along the plane which acts down on the block ብሎኩን ወደ ታች እንዲጎተት በዚህ የሚረዳ ፎርስ ማለት ነው። that is mg sin of theta። ስለዚህ mg cos theta እና ኖርማል ፎርስ ምንም አይነት ኮንትሪቢዩሽን የላቸውም። ምን ለማድረግ ቦክሱ ኢንክላይንድ ፕሌኑ ላይ እንዲንቀሳቀስ ምንም አይነት እርዳታ የማያደርጉት ፎርሶች እነማን ናቸው ማለት ነው? አንደኛው ኖርማል ፎርስ ነው። ሁለተኛው ኤምጂ ኮስ ቴታ ነው። ስለዚህ ኤምጂ ሳይን ቴታ ቦክሱ ወደ ታች ስላይድ እንዲያደርግ የሚረዳ ፎርስ ነው። ኤምጂ ሳይን ቴታ ኤምጂ ሳይን ኦፍ ቴታ ይባላል። በዚህ ጋር ወደ ላይ የተገፋ ነው በኤፍ ብለናል። ኤፍ እና ኤምጂ ሳይን ቴታ ሁሌ ዳይሬክሽኑ ወደ ታች ነው አሎንግ ዘ ፕሌን። ፎርስ አፕ ነው። ኤምጂ ሳይን ቴታ ዳውን ስለሆነ ዳይሬክሽናቸው የተለያየ ነው። ፍሪክሽን ስለሌለው ኔት ፎርሳችን አሁን ኤፍ ማይነስ ኤምጂ ሳይን ኦፍ ቴታ ኤምጂ ሳይን ኦፍ ቴታ which is equals to ኤምኤ ይሆናል። ኤምኤ ይሆናል። ፎርስ አፕዋርድ ኤምጂ ሳይን ቴታ ዳውንዋርድ which is equals to mass times acceleration። ፎርስ ማይነስ ኤምጂ ሳይን ቴታ ማለት ነው ኔት ፎርስ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ፎርስ ማይነስ ኤምጂ ሳይን ኦፍ ቴታ is equals to ኤምኤ ኤምኤ therefore force is equals to mg sin of theta plus ma. So this is equal to m5 times 5 times sorry ስለዚህ mass 5 times gravity 10 times sin 30 ዲግሪ ነው አንግሉ ፕላስ ማስ ሲጋ 5 times acceleration 1 therefore this is equal to sin 30 ማለት 1/2 ነው 1/2 5 ይሆናል ስናጣፋ 25 plus 5 which is equals to 30 newton therefore the plane is pulled upward along the block is put along the plane upward within 30 Newton force. Therefore, the answer is 30 Newton. Question number 4. Depending on question number 3 above, if the plane has friction with coefficient of friction 0.4, what is the magnitude of the force applied on the mass? Look, this is very interesting question. መጀመሪያ የሰራ ነው ሶስተኛ ጥያቄ ላይ ፍሪክሽን ከሌለ ብለን ነው። ፍሪክሽን የለውም ነው። there is no friction between the block and the plane። ፍሪክሽን ካለ ኮኤፊሺየንት ኦፍ ፍሪክሽን 4 ከሆነ ነው የምለው። ስለዚህ አሁን እንደገና ስንሰራው ያንን ጥያቄ ፍሪክሽን ከገባበት this is along this direction downward ሁለት ፎርሶች አሉ። አንደኛው mg sin theta ነው። ሁለተኛው ብሎኩ ወደ ላይ እንዳይሄድ የሚያደርግ ፍሪክሽናል ፎርስ ነው። ብሎኩ ግን ወደ ላይ የሚገፋበት ፎርስ ኤፍ አለ ይላል ጥያቄው። አሁን ቦክሱ ወደ ላይ እንዳይሄድ የሚያደርጉት አንድ ፍሪክሽናል ፎርስ ነው፣ ሁለተኛ mg sin theta ነው። ስለዚህ ኤፍ ማይነስ mg sin theta minus frictional force which is equals to ma ፍሪክሽናል ፎርስ እንጨምርበታለን እዚህ። ስለዚህ ፎርስ ማይነስ mg sin of theta which acts downward on the block minus frictional force is equals to ma. So force is equals to mg sin theta ወደዛ ሲወስደው
ፖዚቲቭ ሆናል። ኤምጂ ሳይን 30 ዲግሪ ፕላስ ፍሪክሽናል ፎርስ ማለት ደግሞ ኮኤፊሽንት ኦፍ ፍሪክሽን ታይምስ ኖርማል ፎርስ ነው ፕላስ ኤምኤ። አሁን ኤም ስንት ነው? 5 ታይምስ 10 ፕላስ ሳይን 30 ነው ታይምስ ሳይን 30 1/2 ነው። ኮኤፊሽንት ኦፍ ፍሪክሽን ታይምስ ኖርማል ፎርስ ኤምጂ ኮስ ቴታ ነው። ኖርማል ፎርስ ኢዝ ኢኳል ቱ ኤምጂ ኮስ ቴታ when the object is placed on the inclined plane ሆሪዞንታል ሰርፌስ ላይ ከተቀመጠ ኦብጀክቱ ግን ኖርማል ፎርስ ኢዝ ኢኳል ቱ ዌይት። እዚህ ጋር ግን ኢንክላይንድ ፕሌን ላይ ስለተቀመጠ ኖርማል ፎርስ ኢዝ ኢኳል ቱ ኤምጂ ኮስ ቴታ ነው ታይምስ ኤምጂ ኮስ ቴታ ፕላስ ኤምኤ። ስለዚህ ምንድን ነው የሆነው? ፎርስ ኢዝ ኢኳል ቱ ኤምጂ ሳይን ቴታ ኤምጂ ኤም 5 ጂ 10 ታይምስ 1/2 ፕላስ ሚው 0.4 ታይምስ ጂ 10 ኮስ ቴታ ኮስ 0.86 ነው ኮስ 30 ፕላስ ኤም 5 አክሰለሬሽን 1 ነው። ይሄንን ቁጥር ሲምፕሊፋይ ማድረግ ነው ያለብን ማለት ነው። ይሄን ቁጥር ሲምፕሊፋይ አድርገን the force applied on the object upward when frictional force acts on the block downward እናገኛለን ማለት ነው። next question number 5. What is the acceleration? This is the pulley system. What is the acceleration and the tension T? Mass 1 and mass 2. Here consider as there is no friction between the pulley and the rope, so you ask her to determine acceleration and the tension. ስለዚህ ይሄንን ስንፈልግ ምን እናደርጋለን? ሁለት ኢኩዌሽኖችን ማውጣት መቻል አለብን። አንደኛው ለዚህ ሲስተም ለመጀመሪያው ለዚህ ሲስተም ማለት ለዚህኛው ፓርት አንድ ኢኩዌሽን ለዚህኛው ፓርት ሁለተኛ ኢኩዌሽን እናወጣለን። ለዚህኛው ለምሳሌ ይሄ ወደዚህ ነው ሮቴት እያደረገ ያለው እየሄደ ያለው ወደዚህ ነው ብለን ኮንሲደር ብናደርግ ወደዚህ ነው እየሄደ ያለው ብለን ኮንሲደር ስናደርግ ለዚህኛው ማለት ነው ቲ ማይነስ ኤም2 ጂ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ኤም2 ኤ ለዚህኛው ማለት ነው። ይሄ አንድ ኢኩዌሽን ኤም2 ታይምስ አክሰለሬሽን። ኦኬ ሰፋ አድርገውና ወደዚህ ልውረድ። ፑሊ ሲስተሙ ይሄ ከሆነ this is a pulley system እዚህ ጋር እንደዚህ ቢሆን እንዲህ ነው ሮቴት እያደረገ ያለው ብለን ኮንሲደር ብናደርግ this is m1 this is m2 this is t this is t። አሁን ለዚህኛው ፓርት ብቻ ለዚህ ፓርት ኢኩዌሽን ላውጣ። ቴንሽን ማይነስ m2a m2g is equals to m1 and m2a ቴንሽን አፕዋርድ የዚህ ዌይት ግን ዳውንዋርድ ነው። ይሄ m2g ያልኩት ዌይቱ ነው ማለት ነው። ዳውንዋርድ ነው አክት እያደረገ ያለው። ለዚህኛው ኢኩዌሽን ሳወጣ ወደዚህ ነው እየሄደ ያለው ብያለው። ዌይት m1g m1 ማለት ለዚህ ነው ማስ 1 ታይምስ g ዌይት ዳውንዋርድ ማይነስ ቴንሽን is equals to m1a ቴንሽን is cancelled by tension simultaneous equation ነው የሰራው ያለው ወደ ታች ነው እየደመርኩ ያለው ከዛ ማቀረ ማለት ነው m1 g minus m2g is equals to m2a plus m1a ስለዚህ m1g minus
m2 g is equals to acceleration into m1 plus m2 ይሆናል ማለት ነው። ሶ acceleration is equals to m1 ሁለት ነው times gravity 10 minus m2 1 times 10 over mass is mass 1 plus mass 2 mass 1 ሁለት mass 2 አንድ ነው 3 ይሆናል ማለት ነው። 20 minus 10 this is 10 over 3 meter per second square is acceleration። ይሄንን ከያዝን በኋላ ቴንሽንን ለመፈለግ ቴንሽን ማይነስ m2 g is equals to m2a ነበር ያልነው መጀመሪያ። ስለዚህ ቴንሽን is equals to m2 ወደዛ በወስደው m2 that is 1 times 10 plus 1 times 10 over 3 this is 10 plus 10 over 3 this is 30 plus 10 40 over 3 Newton. This is tension. Therefore, acceleration 10 over 3. Tension 40 over 10 is the answer. Next question. What is the force applied on the block to slide up if there is no friction between the block? There is no friction between the block and the plane. No frictional force. Look here, no frictional force ይላል። ተመሳሳይ ነው መጀመሪያ ከሰራ ነው ጋር። እቺኛ አንግል ነች 30 ዲግሪ ነች። ወደዛ ይወጣችሁ 30 ዲግሪ ነው። what is the force applied on the block to slide up if there is no friction force between the block and the plane? ይሄ ተመሳሳይ ነው መጀመሪያ ከሰራ ነው ጋር ማለት ነው። በmg sin theta ወደ ታች force minus mg sin 30 ዲግሪ is equals to ma ነው። እዚህ ጋር ማሱ 2 ኪሎ ግራም ነው። 2 ኪሎ ግራም ወስደን ብንጠቀም እዚህ ጋር አፕላይድ ፎርስን መፈለግ ማለት ነው። ማስ አለን፣ ግራቪቲ አለን። ሳይዝ 30 ማለት 1/2 ነው። ማስ አለን፣ አክሰለሬሽን 1 ከሆነ ሰብስቲቱት አድርጎ ብቻ መፈለግ ነው ማለት ነው የሚሆነው። ፍሪክሽን ካለም ተመሳሳይ if there is frictional force if there is frictional force force minus mg sin of 30 ዲግሪ minus frictional force is equals to ma ብለን ነው የምንሰራው። ማስና አክሰለሬሽን አስፈላጊ ናቸው ፎርስን ለመፈለግ ማለት ነው። ተመሳሳይ ስለሆነ ነው እዚህ ጋር መጀመሪያ ከሰራ ነው ጋር አንድ አይነት ስለሆነ ነው ማለት ነው። በድጋሚ የመጣ ጥያቄ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር የመጀመሪያው ስራችን ምንድነው? ስንት ፎርሶች ናቸው ኦብጀክቱ ላይ አፕላይ የሆኑት? የመጀመሪያ ነገር ያንን ፎርስ ከነ ዳይሬክሽኑ ማስቀመጥ መቻል ነው የመጀመሪያ ስራ። ዳይሬክሽኑ እና ፎርሱን ካስቀመጥን በኋላ አንድ አይነት ዳይሬክሽን ላይ ያሉትን ፎርሶች አንድ ላይ መደመር፣ ዳይሬክሽናቸው ግን የተለያየ የሆነውን መቀናነስ ነው ያለብን ማለት ነው። ይሄንን ስናደርግ ምንድነው እየፈለግን ያለው? ኢንዳይሬክትሊ ቶታል ፎርስ ነው። ቶታል ፎርስን ፈልገን አክሰለሬሽንም ከሆነ አክሰለሬሽን እንፈልጋለን። ወደ ቴንሽንም የሚያድ ፑሊ ሲስተም ከሆነ ግን 2 ኢኩዌዥን 3ም ከሆነ 2 ኢኩዌዥን ያንን ኢኩዌዥናቸውን ድራይቭ እናደርጋለን። ሳይመልቴኒየስሊ ሳብስቲቱት እያደረግን እንፈልጋለን ማለት ነው። ለዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ይሄንን ይመስላል። ስለ ዳይናሚክስ ከኢንተራንስ ጥያቄ ብዙ ተሰርቶ ከዚህም በፊት የቆዩ ጥያቄዎች የተለቀቁ ስላሉ ይሄንን ቻናል ሪፌር እንድታደርጉ በድጋሚ ወደ ኋላ ተመልሳችሁ የ2 የ3 የ4 ተከታታይ አመታትን ኢንተራንስ ኤግዛሞች አንድ ላይ በማምጣት ከየቻፕተሩ ተሰባስቦ ለቃቅሜ የሰራሁት ስላለ እነዛ በጣም ኢንተረስቲንግ ጥያቄዎች ናቸው። ወደ ኋላ ተመልሳችሁ ራሳችሁን በዚህ መልክ እንድታዘጋጁ
እጋብዛችኋለሁ። ጥያቄ ካላችሁ ኮሜንት ካላችሁ እዚሁ ላይ ኮሜንታችሁን ጻፉ። ላይክ፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ እንድታደርጉ በድጋሜ እጠይቃችኋለሁ። አመሰግናለሁ።